bena jeneba ko tugolo ira sisan donc abe adam nanmi abe ngini siri kafo abena jeneba ko donc o ngini o beta diskuna dato fo donc o bana kaban sisan abena shon da jenge ka tege ko wala abe tege ko signal saba wal maka tegen ko fokata nogo fuite tegen natmanamna utma ayrebel la ko jinama ko boga bella ko fuite mbulu la tuguni utma abe soroka bolo do jila sisa ni bolo ko bana abe atega do son kono jila sisa wala naka bolo do son kono abe nyapero ko wala ina pambalo machaba kala chuya mnani ka ko ka ge la kutala saba kutala da kutala ka ko ka ge fu irebella la tmanamna utmana ko utma yoro bela jenin gela donc no bana abetla kana tegen ko tuguni parce que bolo kera kan nogo ko minke bolo kana tla ka do jila ka jinnogo abetir ko kana bolo nin ko tuguni fa rebella la ko bolon gera ina fa nya bala mbalma chaba kala tubiyam donc na bano la titan aba commencer ina fo abe sirji lotala donc na ka bolo côté abe kesisan ina fo abe sirji be tubiyam na aba damnati bolo bana kola ibe dako ina fo sirji ta o tubuya donc abena dako sisa dako lini abe dako lino siga ke siyan saba siyan fla walma siyan kelen abe mo senya tugula donc nasro jeneba ka mo so ala ka tingo na wula be dan ko fa ere balo ko adab gala manamna utma siyan kelen siyan fla siyan saba te wajibi ala me fuire ala sugo yamna ku senya rasisa donc da bana ko la sisa utma abe jido nuna ka ji bonuna ina fo sirji tabe tuguyamna sinan kile sinan fla sinan saba donc oye sunay alakras mbaketi sallallahu alayhi wa sallam utma ni ji donanuna ka ji bonuna sinan saba abetlo la sisan ka nyadako ina fo sirji la nyabe ku tuguyamna utma abe nyadako tire be la jenimbe ku katanya sam si dana sanfɛ kana duguma o bɛɛ lajɛlen lo bɛ ko comme min b'ale ni seliji cɛw la o tuma tama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ko si bongosi bɛ yɔrɔ min na ka ji se f'a duguma yɔrɔw la ka tereke kosɛbɛ donc voilà n'a banna o bɛɛ lajɛlen ko la sisan hali bi a bɛ kɛ i n'a fɔ seliji bɛ cogoya min na donc a bɛ bolo ko sisan voilà a bɛ bolo nin ko sinya saba ina fo abe sirji ta ba kuma sikini mbulula ina fo ba ila tubuya mna donc no bana sinya saba wala wala abe sinya fulana na abe ke sinya saba donc abe no mangolo fenen ko o tubuya kile na sinya saba na bana wala sisa avec ngolo masusa kata kofe ka asusa kana nyafe donc katla wala sisa sa oyi sirji tani ni fenka tolo ji bolo do tolo kono ima ya ka jita tolo masusa likama otma oyi sunaye donc akera jena fo sirji tala avec la ka abolo re faji la sisa ka bon kungolo kan wala ka bon kungolo kan ka kungolo ko kosele jibe se fo kungolo dugmale be jige kungolo ki bolo ke ka bogo fo jibe se kungolo ma donc muso abake tugo bela jenna fo jibe se a kungolo ma otma akunsi akun dugmaro ma jeneba koto na sura bana aya haida ni jeneba be kola haida bani mo kama be kuni foni
ka kunsigi foni turu kana ka kuna ni aya surabe pola jigili jeri ban lo kama otma kuni be foni otma jeneba ko lo kama ko muso kana mesi udo kuna ukana mana uke ka kunsi parce ni mesi nugube kuna jire do tanay ji otma jire tisika do dugmarola allo taala tira kan Allah sallallahu alaihi wasallam kam mesi udo kuna otma kan be adama din abatu tian adama den kan ki yoro majenya la sigi dunia na kono fen bele gente fuye otma kiyama koro janama tirikini akaduni nya ere bele gente ka fumago na bana ko kolati otma abi bolu fadila tuni ka akretelin ko kinmulo felan ko kaji kana sefo akema terola manguna ko anyama bal machela tugo yamna donc avec kinmulo fe fan be ko kana se ayre chemantero la voilà donc na banu la sisan abe jita tuguni ka numambulu kinimulu falan ko abisa ka go foka tagbe tinya saba wal manira kal ko saba mi beba ko katimoka otma dati ko tala jago ya gelo la nyini katla kan numambulu fela fanite na ko ga kinimulu ke tugayamna ka ko kana se a chemantero ma ka sirike kusebe fu yere balo ka gela no bana ibi ikono disiro nunku ka jigi wala nyapero nunku donc katla kase wala no bana si ibi ikofero ku ibi jida tugo bela jenna otma fo jibe farkolo yoro besoro ibi debure tugo bela bolo bisiga yoro soro bolo basoro ka sirike yere bela la sisan ko jika yoro bela jenni soro na bana wala sisan akaye donc avec kinmolo seni ko sizakata atemantero la ka jigi fo sena wala ka ta atemantero la ka jigi fo sena wala munu tun kora adaboto mais comme sans la dini mena jiga kan avec kanu donc ka kotuguni ka ta atemantero na wala tun lola romna ka jigi kana sefo senguru jonna duguma donc avec là quand nous voulons faire la penenketi il n'a pas qu'une bolo que la chouyam yoro mune kuruma yoro ye singuru kofe yoro bolo nongo kuru yoro mune yoro duguni donc olu be trike fiere be kala ko nogo tui donc ni bela jenim bana avec qu'une bolo c'est tabarako ala qu'une bolo c'est wala abo ko sisan wala sergi lo be kanga ba da dabara sergi talula kana sen sergi lo mata otma sen sergi lo be tala sisan idan na to be nyondo kono nyegen nunu lo jil mesesila kutoni o kama lon mo ba kanu ki bo iya place menna kayele maniga fanware fe otma kata sirji la ban wero donc ni poli kera takaban ibi jija poli keto ni bolu kana se nya fero matuni ni kelo mu kama ni bolu trenya fero majene ba koli machan mesirji min taraye ni sirji ni kana donc ne jeneba ko toye min ke kay kira muhammad tumba kala tango sallallahu alaihi wasallam mais lon bawo ka daga ni masika keta ne ko ni sirji kene nyofa ni masika keta ibe ngeni yesiri ibe jija digi farkolo era bela jeni soro ibe kini mbulu ya fanko ka ko numa mbulu felanye jibi farkolo era bela jeni soro ibe bo kata kenema katiya sirjita ya silika masisa ya silike otma me jeneba kule me comme kuma tiara jeneba kule krefe lon ma do wera ka kayna ko kusugu ya warolo fo mo ci se ga fam otma min ni jabu yai ibe ngini yesri ka ko mena jeneba loko donc itega ko folo bulu no woni kana do jila ji sanina so merete be bulu kombo be sisa otma bulu na se ka pombe ji no ibe ngini yesri ka ko mena jeneba loko otma be kini bulu felo ko kakon numambolo felaw nye otma jibe farkolo bela jeni so abe siriki ka be otma be bokani ya sirigi ta kenema ni akutugu ni nyaraminima hata imam shafi ala ya kukuni kan ngin yesri badala ki boki bi badila ki yono be ko ki siriki ka bo otma kiya jeneba kola ibiya sirigi ta kiya sirike otma ne jeneba kuli kayira ambaduna otma jeneba be kola kun saba min kama ka nugoye ka sahawa boila ito sinogorola walma ito inyana
ini muso sera ɲɔgɔn ma walima ini muso ma se ɲɔgɔn ma o ye fɔlɔ ye o tuma